туһун өксүкүлээх өлөксэйатынан жоксогон ортос колата, Россия президентын гранын ылан, кыхын устата олохтоохтук белемненен, өксүкүлээх өлөксэй сайын кэлите айымнытыгар олоғыран суруллубут проектарын олоққа киллерен, бес ийын маңнайгы күннерігер арасомук оғылорун жонун түмер жоғын түйлігені төрттәтілер. Жоксогон сире бүгүннерге үгүс кие кепсиянигер кепсенне элбе хомук саңатынан ахтылынна. Бу жоро терехенге анахар күн өксүкүлээх скибериттен сагланна. Жохун жоннох сергелех жоксогон сире уота ылжыттарын көрөчөй бут күннех саёх сыр тыллах ыпрас калланнах көрүстө. Бұрайек исқоғынығар олығыран бүкін сақасата бұлын көрдірір, өріяғар ұмсығытар, түйілігеға білімненір түйімәқтәртен тейлінне. Ғылжыттары қасты қайысқанан, әтілінен тутан қабан көрір, бәйініңі ағырдан білер қамсағынларға күттістілар. Сақа балықтыр нематын көрдірір тұғыттан оғылыру, көміз қатырқтағынан қатағалығы маңылыр боробыл көргелден күн иніне үтілі бүт ілімнері көрдірділер. Күйек бұл лоқтойын әміз соботуттан матарбаққа, бұда сырыға қото берісті. Сұрық ғылжыттар саққа аға үйелі ұтаға қайдық оңығыларын сенәрділер. Жоқсыған далбар қотуттара үйерені, күміғі, бұрпағы, кепси-кепси көрдірін тұран сон нотута бұққуян, ұтыян, чақчы да іс сүрақтіріттен сенәрін көрі одулу тұрбұт ғылжыттарын күнділәтілер. На здесь тоже такие молочные напитки, которые похожи. У нас вот основа осталась, а я вот заметил, якутские напитки более усовершенствованные. Оголуын улаханнын бүкабары сылгыны минер түйімәктен туақтағыр да жолоннулар. Айылғаға көңілге түйір-түйірім туяқтағы қамтыры ұратытын әт бәлерінен белділер. Аңырды сұбыт үген таттыға яммыт бір бастың өнді біле болы ден саналарын үлленділер. Оттон доғырдығы рухуығар бетін омығын сұрығын түйер бет керей омық, қа инхи, істін көрсүйттен, жоқсығыннор ұты сүрдігер түйерен ұлан маңылы сылжаларығар иіректік мақтанар. Я ощутила всю доброту, очень теплый прием. Все люди, ну, доброжелательны, все улыбаются, все рады нам. И мы, соответственно, очень рады. Это приехала в Якутск, значит, по зову сердца, так сказать, по романтике в 1967 году. И думала, где-то года 2-3 поживу и улечу в другую страну или куда-нибудь. Ну все, засосало меня здесь. И теперь не могу жить без якутских морозов, туманов. Татта, талы, конула, сүбәккенен, сүмәмнет, дойды туған келен. Үйтсаттар келен, бүйірі көтілір ұмырттан, мен кенерген аға, жолла олығы, юрилях, көтілях, үшігей, кемде бағыра бүйірі. Үксігі-үксігі бұйыл, бұқырны үлі ерден, ат, инерілденлер. Үйті бүйінен аға, үйтсаттары көзге сүрдейш. Үстіқырақ әтін тұрар бұл. Үйірдіп кейсіне әттен ұрдың үшігейі білбәттінде. Күрдік тағаны, кейі үйірдіғаны күрсебай болар. Оның құру ұтың үйірі күті жоллақты құландынан дұр бұл жағын сәрген құқабады. Ага, сухар, это полный шик, он так полный шик, надо.
Петра Егоровича Кулаковского. Отец всю жизнь работал в медицине. Он был заместителем министра здравоохранения с 30-х по 60-е годы. Я через после окончания института поработал в Казахстане, потом вернулся на родину. Вот. Здесь работал в Академии наук, защитился, кандидат экономических наук, профессор. Существуют некоторые предпосылки все-таки начать изучение этого села. Вот, я хочу этим как раз вместе со школьниками заняться, определить место жительства моего деда Петра Ванифатьевича Слепцова. Künü uruy dağıtıbıt, aykallatıbıt, algıs begotun ettibıt. Onunca algıstan küyüste okta ılıbıt, bugünce ıhak arıllıta boğla turar. Süs bir hençeki hebelemlenir diyen bastıgıtı nebbitlere. Çünkü tüm süte var takıttar. Tüet bes kalikti. Barıkıttallar. Кеги этергидлес кыгыны кырыгыны торан бу саман сайымытын көстөр самый бейгүрүлак браник бу болар. Оскола бу проектнан үлөтө наа барытетимнактик бары бир ки курдук үлөлөтү бит. Мен чинчерим темата Кулковский бүлүгүч табысылар деген болар. Анда мен бэ бу үлөбен кимиске бидим. Она обог Кулковский экскурсии сестер Донбесс Юрий Даслагар, она мед Кулковская Галерея Республики Тайга научно-практическая конференция Клан Чепчалы Дюгат Илбытым. Мен бала аны бута тегер ханга бастырды кен турбын, бәм нәһә һәбләтә майылгатын, олы сураты билүттән, ише багае җан һәр кете мешә багаты күрсәтүләр. Беги манны кыякка бастыгы бит нәһә җавыт, олы сиен йөрде бит. Энерек Элбах, Народ Кигалбит, наши тахстахтар, бартышуй багай Джон Серге. Беги хейро, бүтүн күлөк бит, харап отбудын. Мы никогда не видели. Он у нас первый раз. Мы рады, что мы сюда поехали. У нас есть возможность полюбоваться на Татинскую землю, в поселок Боробу. В своей земле, в своей природе.
вкусно здесь еда. Мне понравилось кумыс, я пробовала его, и он очень вкусный. Мне здесь все понравилось, хороший. Ой, я не встречалась, а так хотелось, но потому что я уснула. Я кумыс тоже. Очень вкусный. Здесь очень классно, на балке был. Ну, человек нам доставляет удовольствие вручать стипендию выпускникам. Она говорит, что ты выполнивает, идем сеньоре на галарек на бухлах, мин и как испанала. Че бекурдук эксекуляя олексойтере бите сюз тюрден бесылынан, кене атын сүгер жоқсоғын орты сколатын түмсүйлях күйінен, бүтін нейлек турынутынан, оғоған аммыт бастығы хық сүргені көтеғы үйріні күсете ұғылан, арас омығу сомығылыты, ұғық ұрыйын үрдетті.